Tšau, mina olen Maian ja me lähme täna ühele meeletult ägedale näitusele siin Fotografiskas. Mulle meeldib Fotografiska puhul see, et pildid nagu räägivad ise mingit lugu. Muidugi on nagu oluline, et see pild oleks hästi tehtud, aga mulle kuidagi meeldib nagu piiluda teiste inimeste ellu ja ma arvan, et pildid on hästi hea viis. Enamik või paljud teavad vist, et ma olen nüüd seal Hispaanias elan ja võib-olla sellepärast ka nagu olen ma siin hästi palju käinud, et siin on tihti mingid rahvusvahelised näitused, kus sa saadki nagu natuke niimoodi jala nagu vette pista, et vaadata, kuidas seal siis läheb ja kuidas seal elatakse ja mis seal tehakse. Mu lugu meeletu räägibki täpselt sellest, kuidas ma kolisin ära. Ma lihtsalt tundsin siin, et issa, noh, et iga päev on täpselt sama. Aga ma läksin sinna ja vaatsin tappi, et siin on nii palju inimesi, siin on nii palju erinevaid kultuure ja asju. Koduigatsus minu jaoks on pigem nagu pereigatsus. Et kindlasti vahepeal on see, et tahaks lihtsalt nagu emmed näha või et jah, et ma näen teda FaceTime'is, aga see ei ole ju see. Aga õnneks lennukid lendavad ja kõik saavad käia igal pool. Et selles mõttes ei ole nagu hullu.